Halo, selamat sore. Jumpa lagi bersama saya. Channel kali ini akan membahas atau merekam kondisi Jalan Sadang Cikampek yang keadaannya ramai lancar. Cuma buat hiburan dan terima kasih buat yang mau menonton. Ini adalah kondisi jalan Sadang arah Cikampek. Kondisinya sangat ramai lancar. Lihat di sini anak-anak minta telepon banyak bis-bis pariwisata yang lewat sini. Jadi kebiasaan anak-anak untuk meminta telepon. Aduh. Wah, bersemangat sekali. Mantap. Kondisi hari Minggu sekitar jam 5. Nah, cuaca cerah. Cuaca cerah. Depan Jaya Baru. Wah, udah mulai senang Prima Jasa. Tapi tidak ada klakson yang dibunyikan.